Ah, pergi ke Cipinang pasar Minggu main layangan, cuma kami duduk dalam kenal minta lagu layangan. Ya, mohon maaf buat orang wilayah Kota Batu, khususnya Kota Batu Utara yang menyaksikan. Ini dia boleh mendukung tapi nggak boleh menyangka. Iya. Iya. Ngambil duit. Iya. Kalau lu dapat ada hadiahnya lagi, nanti ditambahin sama Pak Haji Samsul. Ngomongnya bagaimana? Ini lu ambil duit di dalam penong, pegang, jangan megang penong. Kata siapa? Kata gua. Ngomongnya gimana? Nih, lu ngambil duit di dalam penong, tapi jangan megang penong. Kata siapa? Kata gua. Periksa lu main sore-sore. Gua pengen ke belakang lu deh. Ya. Gua pengen ke belakang. Lu jagain anaknya borgol ya. Pasti ada yang bisa. Oh, jadi boleh ngambil duit tapi nggak boleh megang kenong. Nggak boleh megang kenong, boleh megang duit, tapi nggak boleh megang kenong. Iya. Udah kita buktiin coba. Ini udah cukup nih kalau itu buat. Udah cukup. Karena Lurah tadi sudah naik, sudah menyerahkan piala pemenang itu semua buat warga-warganya, mudah-mudahan buat kedepannya semakin baik. Ayo kita lanjut. Ya, makan semangka gue dikasih sama Bang Kumil. Iya. Nyari kenong bakal dibuka, isinya bakal gue ambil. Boleh ambil. Enggak. Iya. Ayo buktiin. Iya. Apa aja boleh dia mah. Iya. Itu lu mau apain? Nggak boleh digiring. Emang mau ngajarin burung? Nggak boleh. Pokoknya tenang, jangan disentuh. Duitnya ambil, cara pakai ilmu apa kek? Itu pakai tangan. Nggak boleh. Itu namanya disontek. Nggak boleh. Nggak boleh. Jadi itu udah ya, ini oh. Kalau emang ini kagak boleh pakai ini, kagak boleh gua pakai Itu dulu coba. Setiap orang bikin pintu pasti ada kuncinya, setiap ada kunci pasti ada gemboknya. Coba kalau gitu. Ya kalau saya mah bisa. Maaf orang kata bambu yang satu guru satu ilmu, jangan mengganggu, saya lagi nyari sebakul nasi. Sepiring mah anak gua makan apa buat gua doang. Kalau sebakul mah anak gua kebagian, cucu gua kebagian. Ya, gua bisa. Bang, doa ya. Tadi bang, Bismillahirrahmanirrahim. Doa tuh. Sampai bantuan doanya. Oh, mantap. Tak dulu, jangan dulu. Kok kalau udah gua minta baru. Tak dulu nih, Din. Din Saladin Salam Bintana di Jawa Barat. Pergi ke Cipinang pasar Minggu main layangan. Cuma kami duduk dalam kenong minta lagu layangan. Ya, mohon maaf buat orang wilayah Kota Batu, khususnya Kota Batu Utara yang menyaksikan. Ini dia boleh mendukung tapi nggak boleh megang kenong. Iya. Iya. Aki-aki tolong begitu juga gue bisa, tapi udah ambil. Gua nggak percaya kalau kentongnya enggak. Lu nggak percaya? Gua nggak percaya. Boleh. Lu dapetnya gimana? Boleh ngambil duit. Jangan megang tenang. Nah, Boleh megang duit. Boleh. Gua nggak percaya. Boleh. Tuh, gua nggak megang tenang. Yang PA gua apa lu nih? Lah, lu gimana sih? Sini. Mana dia? Udah, ya, udah. Boleh ngambil duit. Boleh megang duit, jangan megang kenong. Nah sekarang kenong gua angkat. Lu megang, lu megang kenong, gua megang duit. Lah bener kalau gitu. Dek, megang kenong apa? Nah, Gua yang megang. Lah, ini kamu kata gua boleh megang, lu jangan megang kenong. Kan gua megang duit, jangan megang kenong lu. Tadi nggak boleh lu gitu. Kalau Pegang, beres. kamu gitu.